Kapang ni tibar sarong naji sini tibar sakami kami tamoy tong makai sabira viral video mane sahos video buri ongkha dem sorani bini jat tong thai hinge nepal tilani hino getabok bo dem sorago bakara nogotongo basakaisen boma basai ongkha bayra thanjak basai bono masi holia hingai 10-15 hajar wahai ke rang holi tongo kai sini je sala ongkha nodum ser pilmuni parani basakaiseni bofa buri basakana bo lethang layai sarini pasta ni simi arambong lai mani hopong hoyai phurungni pasta ongkha aipuse jan no jan thangai pailayo salabo bujaka thikkai geje oro kaisa puri phaika jalan no kanani hinai phonani nok boro hini sei phaika phaika o jaga go kaisa parani auto chalong nai auto ya tomtom chalong nai tomtom driver boy agrom bisogoi gari bogoi khalka hokotoi sa hatia ta ekdom speed ke thanga bathagi ni siruglai mani bathagia jate kasokai dole hong kalang nai oba haike obani bagai tomtom driver bo bujaka thikkai buri bo bujaka oburi bile thang sala bo bujaka kur ang ortongo ang chalano badbar kol khaika tomtom driver bang kol khaika haidi ang tongo bujangna takedi kono kisu khaya salai milamsi onglai nani hinang badbadi kus khejoka phaya okay ang koroi ang haimani yagulo hingkai demsara ko thanglaiya joto burini nogo de oro hingkai haika romilanani chalano malangya oje tomtom driver bo kol khaikoni sagoi bo khalai khujai thangka malangya thangka aro aisa phaike manka tilangoi bujaka thikke bujaka bung hingkai obahai ke ongmani lasime sincha ang tabo tomtom driver ni bung saya ongnai bung saya sudo kopulmuni to demsora hi sasio sini kopulmuni parago obahai ongnai simari ma koi kani daga exkong kono saimia imo video ongka example kia sase no in video no full nainani hingkai ani channel be kurung uitongdi channel lo hapai mani katal hingkai like subscribe khinani tapalokdi ang tabo full video ro yakho ta hingkai aro sanai ganai osalano bo bahai bo onyo borokya bo ani khu ani borong no aro aise jodi mohai ongha hingkai nongna full video update khaironai nokjoto nungui mannai burini khuktoi ba salani khuktoi bokkaini no sobo letha khai sobo malai ro oborongni bumungbo akholka bobo sini parani no motamoti ustar hai tongo kai bini bumu bini photo joto akhonai next video go mohai jodi aro ongya hingkai akhlia jodi aro ongha hingkai next video go nok full video nungui mannai hingkai sini parago aro obahai ongnai 4-5 jona tongo ani khunjur kisa kisa nangphaijak ba ang khanagai manjang bongno bang sanam sugo video nungui tong hangkai nobo husia rongdi salsa jodi mahai jodi oitong hangkai nongni bo joto viral khaijak nai obani bagai je oitong nai rok kurukdi bujidi janmai jan nojagoi jani buri basabai jan mila misi tongnani srungdi Kira tadi sakan. Kira tadi sakan. Sakan sakan. Seni kira sakan ba, seni kira sakan.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ